Hnub no lawv tso nyuj sib nraus no ces neeg tuaj coob heev. Puag pem roob pem los muaj tib si. Hnub no neeg coob tshaj plaws. Tab sis kuv lub xov tooj es nws tsis tsaus ntuj li. Coob heev na. Lawv tuaj saib nyuj sib nraus. Xeeb Laim kuv tsis tshua nyiam saib os tab sis kuv nyiam thaij. Ces neeg kuj coob tsawv thiab hnub no. Sab tim no los kuj coob kawg na, puag ta tus nyuj tsis kam nrau nyuj dhia ces lawv khiav tag. Tab sis tam sim no lawv kuj nyob li qub thiab. Hnub no coob tshaj hnub nag na. Hnub no yog hnub xiab dab tsi lawm kuv twb tsis nco qab thiab. Ho cov nyuj yog cov nram no na. Muaj ib tug nyob rau puag pem. Cov nyob nram no na, leej twg xav tuaj saib ces tuaj na. Cov no nyob rau Npas Moov yom, Npas Moov Khiav Hauv Phas. Hnub no lawv tso nyuj sib nraus na. Nws xu npau na, peb lub zos yom. Nws zoo li no xwb na, tshav peb caug. Txawm leej twg noj tag lawm los peb noj tsis txawj tag li. Vim tias peb nyiam lom zem heev, peb ncaws pob ob peb hnub no ces tsis laib los ua si li ces hnub no tau tuaj ua si. Ces leej twg nyiam thiab no ces tuaj nrog peb ua si thiab na. Hnub no koj tuaj ua si puas lom zem thiab? Los me me thiab los? Twb tsis muaj tus hlub li na, kuj tsis muaj tus hlub thiab, leej twg nyiam los. Nyob zoo os hluas nkauj. Koj ua tsi os? Tsis muaj neeg li. Tsis muaj neeg, plaub leeg xwb. Lawv mus noj su tag os. Nyob zoo xyoo tshiab nawb. Tab sis mas kuv paub hais tias tsis tshua muaj Hmoob na. Hnub no yog hnub xiab dab tsi lawm los. Peb ncaws npas ob peb hnub no xwb kuv tsis laib hnav khaub ncaws Hmoob li na. Hnub no hnav ib ce khaub ncaws Hmoob tuaj. Nws co co li as, cov neeg ces muaj li no xwb na. Tam sim no neeg mus noj su tag lawm, ces nws yuav tsis lom zem. Ces kuv mus txog tid kuv mam li thaij dua. Hluas nkauj koj mus dab tsi os? Koj npe hu cas? Ua tsaug na, ib pliag mam thaij dua. Hnub no lawv tso nyuj sib nraus no ces neeg tuaj coob heev. Puag pem roob pem los muaj tib si. Hnub no neeg coob tshaj plaws. Tab sis kuv lub xov tooj es nws tsis tsaus ntuj li. Coob heev na. Lawv tuaj saib nyuj sib nraus. Xeeb Laim kuv tsis tshua nyiam saib os tab sis kuv nyiam thaij. Ces neeg kuj coob tsawv thiab hnub no. Sab tim no los kuj coob kawg na, puag ta tus nyuj tsis kam nrau nyuj dhia ces lawv khiav tag. Tab sis tam sim no lawv kuj nyob li qub thiab. Hnub no coob tshaj hnub nag na. Hnub no yog hnub xiab dab tsi lawm kuv twb tsis nco qab thiab. Ho cov nyuj yog cov nram no na. Muaj ib tug nyob rau puag pem. Cov nyob nram no na, leej twg xav tuaj saib ces tuaj na. Cov no nyob rau Npas Moov yom, Npas Moov Khiav Hauv Phas. Hnub no lawv tso nyuj sib nraus na. Nws xu npau na, peb lub zos yom. Ces zoo li no xwb na, tshav peb caug. Txawm luag tej noj tag lawm los peb noj tsis txawj tag li. Vim tias peb nyiam lom zem heev, peb ncaws pob ob peb hnub no ces tsis laib los ua si li ces hnub no tau tuaj ua si. Ces leej twg nyiam thiab no ces tuaj nrog peb ua si thiab na. Nyob zoo os hluas nkauj. Koj ua tsi os? Tsis muaj neeg li. Tsis muaj neeg, plaub leeg xwb. Lawv mus noj su tag os. Hnub no koj tuaj ua si puas lom zem thiab? Los me me thiab los? Wb tsis muaj tus hlub li na, kuj tsis muaj tus hlub thiab li, nyiam los.